Herwesa we qewluhu teala, gotina Xwedê Teala, ew ji her tiştekê bilindtir. Xwedê Teala dibêje, Inne rabbekumullahu ellezî إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. إن ربكم هنديك رب ويا خداي ويا كيا الله. خدای تعالی نه أو أو عرض و عسمان چه فی ستة ایام د شش روجان دا. خدای تعالی عرض و عسمان چه کرین د شش روجان دا. پشت هنگه ثم استوى على العرش. ثم پاشی استوى خدای تعالی یعنی بلند بی بو کیوه على العرش. سر عرشی دا. بله ام نزانن که خود تعالی چوان سر عرشی. وکی اهل بدعه و غیری وانا خود تعالی تشبیهت کنه بشره که یان چوانی بود دینن یان معنا استواء کن استولا أو هنه همی خلطه. بسیارش امام مالکی هاتا کرنه سر استواء خود تعالی بو سر عرشی. چه گوت؟ گوت الاستواء معلوم. يعني بلنبينا خود تعالى سر عرشي دا تشتكي معلوم و آشکارا. هر وصا والكيف مجهول. كيفيت تو بيجي خود تعالى چون سر عرشي حاشا رینشتیش بیر ویا أو هنه مجهول نهاتیه دیار کرنه. بوچی چنکی ام نزانن. خود تعالى بيجي توی تشتی نبیجه أو تو نزان. بيجي أو هنه جیش علم ما زیده ام نزان خود تعالى چون سر عرشي بس ام زانن یه بلن بی چوی سر عرشي هر وصا والإيمان به واجب والسؤال عنه بدع. إيمان في چنده واجبه. که باری بین خود تعالی چوی سر عرشی دا و بسیار کردن وی چنده چوانیا و بدعیه. اذن ام در حق وی آیت داده چوابن ام دی بجن خود تعالی برن بی بو سر عرشی. اف بلن بینا هنه بلن بینا خود تعالی تشتکی لایق خود تعالی بد. ام تشبیه ناکن ام تحریف ناکن ام نابجن چونا خود تعالی وکی بشر که یان وکی مخلوق که. هر وصا يخشي الليل النهار. يخشي يعني السر داد ات الليل النهار. شف السر روجه داد ات. يخشي معناه اوه حجكو انسانك جلكك بكتا برخو. مگرتي نوكا دنيا روجه يخشي السر داهات چتش شف. هر وصا بالعكس شفا روج بسر داهات. يخشي الليل النهار يعني شف السر روجه داد ات. يطلبه يعني طلبائي كدوت كن طلبائت كت داخوزایت كت چت كت حثيثا يعني سريعا. داخوزت كت يعني سريع. مگرتي روجه لشف داخوز جي كت سريع بت شف بيت. بشتي شفت چت دي روش ات. آها وهانه هوسا خود تعالى چت كت. حثيثا يعني سريعا. لس. طلبائي كدوت كن بلس. طلبائت كت بلس. والشمس والقمر. مجت هنديك طوفة هروصة وهيفة والنجوم استيرا مسخرات بأمره. مسخرات يعني شكاستينة. چتشتي بأمره؟ بن أمر خود تعالى. يعني ذليلا. طوفة هيفة استيرا ذليلا اشكاستينا ادبن أمر خود تعالى. آنكو هر تشتاكي خود تعالى أمر وان بكت دي ادبن أمر خود تعالى بن. بجا خود تعالى دماهي كد بيجت ألا له الخلق والأمر؟ تبارك الله رب العالمين. ألا يعني بو تنبيها له الخلق والأمر. مانا چيكرن و برنا في مخلوقات هنه حمية. مانا خود تعالى جواب ده چه بد؟ بله خود تعالى شنيكا تبارك الله رب العالمين. تبارك بيروزي و مزناهي. bo Xwedê Teala bet Rebbê hemî alemê. Werrebbu huwel ma'bûd, Reb, Xuda, huwel ma'bûd, ew e yanî ew ê îbadet bo diête kirinê. Weddelîl qewluhu teala, belge gotina Xwedê Teala ye, Xwedê Teala dibêjit. Ya eyyuhen-nas u'budû rabbekum ellezî xelaqakum wellezîne min qablikum le'allekum tetteqûn. Ya gelî xelkê, u'budû Rabbekum, ebdîniya Rabbê xwe bikin. U'budû Rabbekum, ebdîniya Rabbê xwe bikin. Kîş Rabbî? Ellezî xeleqekum, ew Rabbê hîn çêkirîn. Ellezî, ew ê, xeleqekum. Çunkî nûke di dinyayê de gelek îlahê te heyîn. Yê hey ebdîniya agirî dikit, dibêjit agir îlahê min e. Ebdîniya senema dikit, dibêjit ev senemê he îlahê min e. Yê hey ebdîniya senemî dikit yan qebrî dikit, dibêjit ev qebrê henê îlahê min e. Yê hey ebdîniya haşa giyanewerekê dikit, mişkekê dikit, heywanekê dikit, dibêjit ev heywanê henê Xwedayê min e. Belê Xwedê Teala bo me diyar dikit ka em ebdîniya kê bikin. Dibêjit Ellezî xeleqekum. Ebdîniya wî bike ew ê tu çêkirî. Kê em çêkirîne? Xwedê Teala Ezze we Cel. Her wisa dibêjit ebdîniya wî bike ew ê tîn çêkirîn, Wellezîne mîn qeblîkum. Ew ê ji berî we jî çêkirîn. Bab û bapîrê te û heta digihete Ademî. Boçî? Leellekum tetteqûn, da ku nekê hîn teqwa bibin. Gel gava me ebdîniya Xwedê Teala bi diristî kir, em dê bine mirovê teqwa. Her gaveka em bibine mirovê teqwa dê Xwedê Teala ji me razî bit û dê me daxilî behiştê kit. Eva henê bila dersek bit bi wan, ew ê biçit ebdîniya qebrekê diket, yan diaş şêxekê û weliyekê diket, yan diaş melaîketekê diket, yan ji pêxemberekê diket, Xwedê Teala dibêjit me ebdîniya wî bike ew ê tu çêkirî. Vêca gel gava te duayekê ji qebrekê kir, dua îbadet e. Ev e te çi kir? Ev e te îbadet ji xeyrî Xwedê Teala kir. Naçê bit tu we bikî. Bêt em ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bikin. Ellezî ceale lekumul arda firaşen. Ellezî ceale lekumul arda firaşen wessemâe binâen ve enzele minessemâi mâen feaxrace bih feaxrace bihî minethemerâti rizqan lekum felâ tec'alû lillâhi endâden ve entum te'lemûn. Ellezî, ew ê, behsê Xwedê Teala ne, ceale lekumul arda firaşen, ceale lekum yanî bi we çê kirî, edr, bi we wel erdê kirî, he, çi lê kirî, kirî firaşen. Firaş çi tişt e? Yanî bi we pehn kirî. Her wisa bi we kirî nivînk ku hîn ser binvin, hîn ser bixwin, hîn ser rê ve biçin. Her wisa wes-semâe bînâen û esman bi we çi lê kirî? Kirî bînayet, yanî bi we kirî seqf. We enzele mînes-semâi mâen her wisa bi we diînit xwarê, we enzele mînes-semâi ji esmana diînit xwarê çi tişt? Mâen, avê, baranê bi we diînit xwar. Her wisa fe exrece bîhî ji wê avê derê xit, bîhî behsa avê ye, çi tiştî? Mîne themeratî rîzqen lekum ji wê avê derê dixit berhemî. Themerat yanî bi we ji wê avê hînê bi xwe fêqî çînin, her wisa hîndê bi xwe tişta çînin, dê berhemî bi we ji axê dit ev ava henê. Rizqen lekum, yanî rizqe bi we ku hîn bixwin, hîn vexwin, hîn tîcaretê pê bikin, vêca dimahîkê çi dibêjit? Fela tec'elû lîllahî endaden. Fela, hişyar be, tec'elû, çêneke, lîllahî, bo Xwedê Teala, endaden. Endaden, yanî şirîka bûyî çêneke. Ve entum te'lemûn û hîn bizanin. Li vê ayetê diyar dibit gelî bira, em dê ebdîniya wî kin ew ê em çêkirî ku Xwedê Teala ne. Heger hat û me ebdînî kir ji bilî Xwedê Teala em nabine ji mirovêd teqwa, em nabin mirovêd muxlis, belku em dê bine mirovêd muşrik û mirovêd muşrik cezayê wan gelek gelek mezin e li dev Xwedê Teala ku cehnema Xwedê Teala ne. Vêca di vê ayetê de bi xwe ders û ibreta werbigire, guhdariya Xwedê Teala bike demê dibêjit, U'budû Rabbekumul-lezî xeleqekum. Ebdîniya wî Rebbî bike ew ê tu çêkirî. Vêca em jî dê ebdîniya wî Rebbî kin ew ê em çêkirî.